ay nakoyna kurbani tawbagi sado la yanala Allah luhumuha nakoyna kurbani tawbagi sado Allah gi manakta yawba natte ne Allah da kaisu kana banatte ne Allah da kaisu profit lai banatte ne Allah da yawdiye nakoyge kurbani gi sado wala dima'uha nakoyna leli ba i sado gi ido kurbani tawbada nakoyna leli ba sado de gi tarak pa ido so Allah gi manak yawba natte Allah gi manakta yawri sidi karino kurbani gi saso Allah da yawde kurbani gi isu Allah da yawde Allah gi manakta yawri sidi walaki yanaluhu taqwa minkum nakoy gi manung dagi Allah bu ki bagi asara man nakoy gi thamoy da phawri bdo aduni Allah da yawri si walaki yanaluhu taqwa minkum nakoy gi manung dagi Allah bu ki zariba Allah bu kiraga Allah da thazaba thami bdo madugi net tu khatta ne ba Allah da yawri sidi